there have been hundreds of refusals of post-graduation work permits ਕਿ generally ਜੋ student population ਹੈਗੇ ਨੇ ਪੋਰਟਾਜ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗਲਤ ਕੌਣ ਆ? ਕੀ ਇਹ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਗਲਤੀ ਹੈ, ਕੀ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਗਲਤੀ ਹੈ, ਕੀ ਕਾਲਜ ਦੀ ਗਲਤੀ ਹੈ, ਕੀ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦੀ ਗਲਤੀ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ? At the end of the day the victims are the students ਉਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, health card ਦੀ issues ਹੈਗੇ ਨੇ, they're stuck and ਜੇ ਉਹ restore ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ then to what? Studies, visitor, to what? ਹਾਂ ਜੇ restore ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਕੀ restore ਹੋਵੇ? Yes, it is creating a lot of chaos. So there's some serious investigations that need to happen right now on all these fronts. But ਜਿੱਥੇ 500 students ਹੋ ਸਕਦੇ, 1000 students ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ, that means there is some very serious either misguidance ਜਾਂ ਦੂਜੇ ਤਰਫ immigration ਜੋ federal government ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹਨੇ properly ਆਪਣੇ rules apply ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ. ਰੀਕਨਸਿਡਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਜਵਾਬ ਬਹੁਤ ਛੇਤੀ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਰਿਜੈਕਟ ਹੋ ਰਿਹਾ. Reconsiderations are done, they're being refused, right? And so what other option do you have? What are you going to protest? Protest ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਣਾ? At the end of the immigration is making their position. That's done. Eventually CBSA will be ਇੱਕ mandate ਹੈਗਾ ਨਿਕਾਲਣ ਦੀ. CBSA are waiting. Usually ਉਹ 90 ਦਿਨ ਦਾ ਵੇਟ ਕਰਦੇ ਨੇ. ਜਦੋਂ 90 ਦਿਨ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਡਿਪੋਰਟੇਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. they start contacting students, come in. ਸੋ ਹੁਣ ਇਹ ਜੇ ਨਿਆਣੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਜਿੱਥੇ ਕਿਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਹੁਣ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸਟੇਟਸ ਹੈ ਨਹੀਂ. Correct. ਸੋ they can't work. ਜੇ ਪਕੜ ਗਏ like at the end of the day then forget anything. ਕੋਈ ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਦੂਜੇ ਆਪਸ਼ਨਸ ਹੈਗੇ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਬੰਦ ਹੋ ਗਏ. they will just deport you. ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਹਿੱਸੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਟੌਪਿਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਹੈ. ਅਸੀਂ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕੀਤੀ ਹੈ ਐਡਵੋਕੇਟ ਜਤਿਨ ਸ਼ੋਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮਾਹਿਰ ਨੇ, ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮਾਮਲਿਆਂ ਦੇ ਵਕੀਲ ਨੇ ਕੈਲਗਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਦੀ ਸਾਡੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਏਗੀ. ਜਿਹੜਾ ਇਸ਼ੂ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦਾ ਸਾਡੇ ਲੋਕਲ ਕਾਲਜ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਜਤਿਨ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ. ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ. ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ, ਵੈਲਕਮ. Good morning, thank you for having me. ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ. ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਪੋਸਟ ਗ੍ਰੈਡ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਦੀ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀ ਖੜੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮਿਲੀ ਹੈ ਇਸ ਕੇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਕੀ ਹੈ? ਇਹ ਖਬਰ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਲਾਸਟ ਵੀਕ ਮਿਲਿਆ ਸੀ. ਇੱਕ ਜਸਟ ਜਨਰਲੀ ਸਪੀਕਿੰਗ ਇੱਕ ਕੰਸਲਟੇਸ਼ਨ ਦਾ ਰਿਕੁਐਸਟ ਆਇਆ ਸੀ ਐਂਡ ਬੇਸਿਕਲੀ ਉਹ ਗੱਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਈ ਥਿੰਕ ਟੂ ਡੇਟ ਅਸੀਂ 100 ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਗੱਲ ਕੀਤਾ ਐਂਡ ਕੋਈ ਗੱਲਾਂ ਹੁਣ WhatsApp ਗਰੁੱਪਸ ਥਰੂ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਗੱਲਾਂ ਫੇਸ ਟੂ ਫੇਸ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ. ਬਟ ਬੇਸਿਕਲੀ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ generally speaking there have been hundreds of refusals of post-graduation work permits ਕਿ generally ਜੋ student population ਹੈਗੇ ਨੇ ਪੋਰਟਾਜ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੋਚ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਖਤਮ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ post-graduation work permit ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ. and this is basically the promise and the pathway ਜਦੋਂ ਵੀ ਉਹ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਸੋਚ ਸੀ ਕਿ at least next step ਤਾਂ ਖਤਮ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ post-graduation work permit ਸੀ. but of course ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ and it's pretty crazy ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ and it happens from time to time ਕਦੇ 10-15 students ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ refusal ਮਿਲ ਗਿਆ, we don't understand. usually ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਸ ਗੱਲ ਵਿੱਚ. ਜਿੱਥੇ like we're talking hundreds of students, maybe thousands of students ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ refusals ਮਿਲੇ ਨੇ. there's something wrong in the system and we don't know yet what it is. ਅੱਛਾ ਅਜੇ ਵੀ ਕਲੀਅਰ ਨਹੀਂ ਹੈ. I think that ਹਰ ਦਿਨ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਖਬਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ actually ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੀ. Was it the school's fault? Was it the provincial government's fault? Was it the federal government's fault? At the end of the day, the victims are the students. And they are sitting here. ਉਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, health card ਦੀ issues ਹੈਗੇ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ. Basically most ਜੋ students ਹੈਗੇ ਨੇ ਇਸ situation ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ 90 ਦਿਨ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਥਰੂ ਰੈਸਟੋਰੇਸ਼ਨ ਮੇਬੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਸਟੇਟਸ ਨੂੰ ਰਿਸਟੋਰ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ. ਬਟ ਈਵਨ ਦੈਨ I don't like they're stuck and ਜੇ ਉਹ ਰਿਸਟੋਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ then to what? Studies, visitor, to what? ਹਾਂ ਜੇ ਰਿਸਟੋਰ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਕੀ ਰਿਸਟੋਰ ਹੋਵੇ? Yes, right.
So ultimately, on one end, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜੋ ਵਕੀਲ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਜੋ policy ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਜੋ journalists ਹੈਗੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ to get to the bottom of this, exactly what happened here. You know, I'm quite lucky कि मेरा जो nationally मेरा जो profile है गया, for example, मैं immigration वकील था जो सब तो बड़ा organization है गया nationally. ਉਹਦੇ ਤੁਸੀਂ chair ਹੋ. Exactly. Yes. And so ਸਾਡੇ ਨਾਲ immigration minister ਦੇ office ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ. So we started talking to them last week, and ਉੱਥੇ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀ, and this week we expect to have another meeting on this topic. But until then, and I'm not saying कि meeting ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਨਿਕਲੂਗੀ ਕਿ okay ਚਲੋ ਉਹ reverse ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੈਗੇ ਨੇ. I think this is going to be more information gathering. What's happening? Why was this decision made? ਇੰਨੇ ਸਾਰੇ students ਮਤਲਬ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ refusals ਮਿਲੇ ਆ, ਉਹ basically I guess processing the which ਸਾਲ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ time spent ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ. ਹਾਂਜੀ. And why it took so long. I understand ਕਿ especially over the last year, ਜੇ ਅਸੀਂ work permit processing times ਦੇਖਦੇ ਨੇ, maybe 200 ਦਿਨ ਦਾ time at maximum ਉਹ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਸੀ at some point earlier last year, right? 200 ਦਿਨ ਦਾ time processing time ਉਹ ਘੱਟ ਹੋ ਗਿਆ ਹੁਣ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ, but even then the fact that it took over a year, koi log na almost 2 saal da time nikal gaya si, and now they're getting these refusals. It is creating a lot of chaos, and it's not often that jo chaos ban diya, right? That this is a common affair. It's not. So there's some serious investigations that need to happen right now on all these fronts. ਸੋ ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗਲਤ ਕੌਣ ਆ, ਕੀ ਇਹ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਗਲਤੀ ਹੈ, ਕੀ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਗਲਤੀ ਹੈ, ਕੀ ਕਾਲਜ ਦੀ ਗਲਤੀ ਹੈ, ਕੀ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦੀ ਗਲਤੀ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ? You know, I'm not going to blame the students. Again, and the reason is because, again, ਜੇ 10-15 ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ, then I would say, okay, this group of students, you don't know what happened. But ਜਿੱਥੇ 500 students ਹੋ ਸਕਦੇ, 1000 students ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ, that means there is some very serious either misguidance. Yes. Yeah, duje taraf immigration, jo federal government hai ne, unhone properly apne rules apply nahi kitta. And that's basically what the conversation is becoming. Provincially, jada provincial government na ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਇਹ ਹੁੰਦਾ, they are the ones who manage colleges. ਜੀ. Right? Portage College, SAIT, University of Calgary. Yeah. It is managed through the Ministry of Advanced Education. Now, I'm not saying that koi galti hai, I don't know. I'm just saying that jo colleges honde, that is their jurisdiction. ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ. And there might be something there to talk about. ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ DLI, ਹਾਂਜੀ, ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ? Designated Learning Institute. So DLI basically har college, universities, Canada ਵਿੱਚ most, I shouldn't say har, but most colleges and universities ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਇੱਕ DLI number ਹੁੰਦੀ ਹੈ. It's a designation basically. Federal government ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਪਰ ਇਹ ਸਾਰੇ ਕਾਲਜਾਂ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ. No, you have to apply for it. Okay. So eventually DLI ਇੱਕ starting point ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ university ਜਾਂ college through all programs introduce ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹਦੇ through maybe for example post graduation work permit ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਹੈ. But you need to start with the DLI. It's basically a so ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ designated learning institute ਦਾ ਨੰਬਰ ਹੋਵੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ. Correct. ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਦਾਖਲਾ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. Correct. ਦੂਸਰਾ ਇਹ ਕਿ ਜਿਹੜਾ particular course I am going to select ਜਾਂ opt, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਨੂੰ PGWP ਮਿਲਦਾ ਹੋਵੇ. Exactly. And ਇਹ ਕੌਣ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰਦਾ? I think that's a discussion between the federal government and the provincial government. Okay. And eventually now, like JSC ਅੱਜ ਦਾ study permit the environment ਦੇਖਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ field of study ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ, right? ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ post grad work permit ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ field of study ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ studies ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ. They basically have, I think 900 fields ਹੁੰਦੇ ਨੇ. So ਇਹ ਗੱਲਾਂ between federal government and provincial government through ਹੁੰਦੇ ਨੇ. And eventually, I think the federal government will say, okay, these are the fields, this is what we want approved. And then provincial government ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕਿ ਦੇਖੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੰਨੇ colleges ਹੈਗੇ ਨੇ, you know, 5 colleges ਵਿੱਚ agricultural programming ਹੈਗਾ, study programs ਹੈਗੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ approve ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ approve, you know, for postgrad work permit. So I think there's a bit of communication there, ਜੇ ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਨੇ the procedure. So ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਆ ਕਿ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦੀ ਇਹ ਇਸ਼ੂ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ? ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਐਪਰੀਹੈਂਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕੈਲਗਰੀ ਦਾ ਕਾਲਜ ਸੀ,
it was not an approved one ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ DLI ਲਾਇਸੈਂਸ ਆ ਉਹ ਲੈਕਲਾ ਬੀਚ ਦੇ ਹੈੱਡਕੁਆਟਰ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਤੇ ਬ੍ਰਾਂਚ ਨੂੰ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਦੂਸਰੇ ਕਾਲਜ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਲੈਬੋਰੇਟ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਆਥੋਰਾਈਜ਼ ਕਰਤਾ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਦਾਖਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਮਿਲੀ ਹੈ ਲੈਕਲਾ ਬੀਚ ਕਾਲਜ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਉਹ ਕੈਲਗਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਇਸ਼ੂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਬੋਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੰਟੈਂਸ਼ਨ Well, that's a good question because that's what we are trying to investigate. Okay, ultimately, jo Calgary de vich, jo students hagen ne, were they ultimately allowed to be studying there? And up until recently, I thought yeah, they should be. If Portage College academic, they go asi Calgary, so the Calgary campus, samajh lo, right? CIOT. तो जिसे पढ़ाई करके bachelor's post grad work permit the application लगा सकते हैं then I suspect के instructions Portage College to मिले सी I don't know के beyond that right जे ये सच्ची गल नहीं है कैसी and I'm not saying I don't know मैं तो बस generally गल कर रहे हैं but जे वो एक कह रहे हैं कि like ultimately जब diplomas मिलते हैं लोगों ਨੂੰ जी the provincial government is the one who authorizes it okay right? yes and the provincial government is the one who says yeah that's okay we agree this is congratulations you've graduated from Portage College Hanji Calgary campus let's say yeah I don't know when in this situation ke federal government jo hai ne oh e gal nu kidda review kar rahe ne and I think that's part of the question ke oh keh rahe ke tusi non credit course through Hanji tusi non credit course litta si ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ and that's why you're getting refused yes so on that basis right ਜੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਗੱਲ ਸੋਚਦੇ ਨੇ I don't know if the federal government is correct that's why ਹੁਣ ਇੰਨੇ ਸਾਰੇ federal court judicial reviews ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ because if the federal government is saying okay ਅਸੀਂ non-credit basis they refuse ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ then we have to do some backtracking and understand ਕਿ ਇਹ non-credit issue ਕਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀ because before non-credit courses did get post-graduation work permits ਅੱਛਾ ਮਿਲਦਾ ਸੀ My understanding is yes. Okay. I'm talking 2020, 21, 22, what have you. But, and not every course, some courses. But the point is that the jo non-credit gal hun jo hun issue ban raha perhaps jado May vich 2024 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨੋਟਿਸ ਆਇਆ ਸੀ ਕਿ ਬੇਸਿਕਲੀ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਪਬਲਿਕ ਪਾਰਟਨਰਸ਼ਿਪਸ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੰਦ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪੋਸਟ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਲਗਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ if you're going through these institutions but ਜੇ ਤੁਸੀਂ May 15-24 ਤਰੀਕ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਨੇ then you should be okay ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬਾਅਦ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੋਸਟ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ So you do not fall under the new rules. Yes. And they jo students hai ne kafi students ohi category de vich hai ne कि ਉਹਨਾਂ ਦਾ admission May 2024 ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀ. So they started school maybe in January 2024, maybe even a week before May 15th, 2024. So the expectation is ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ at least post graduation work permit ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ. Okay. So ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਜਤਿਨ ਜੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਬੜੀ ਮੈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਸੋ can IRCC legally change or reinterpret eligibility after students have already been taken in? Well, generally speaking, immigration कਦੋਂ भी अपने policies change करवा सकते हैं, generally speaking. And yeah, let's say to see work permit the application लाता in between processing or अपने policies भी change करवाते हैं. But typically, what happens is that oho application retroactive nahi ho sakta. Ya karde nahi, I should say. It's very common that policies change. But normally, jado policy changes honde ne, it's very clear कि kado a policy change or the application kado hona, kado shuru hona. And so in this case, again, we are focusing on May 2024, right? Ejo non-credit the gal hun ho ਰਿਹਾ ਕਾਫੀ ਹੁਣ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਉਹ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ change maybe ਇਹ change ਪਹਿਲੇ ਹੋਇਆ ਸੀ but it was the first time ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ actually advertise ਕੀਤਾ and that advertisement happened in June 2026 ਇਹ ਸਾਲ ਵਿੱਚ yes and so perhaps federal government ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ actually ਨਹੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਇਹ non-credit application ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ right and yes vocational courses same types of courses ਉਹ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਨੇ but
in this situation, we think back to May 2024 because that is when the biggest, I would say, change and policy announcement, May 15th, उन्होंने किया सी जैसे public-private partnerships नहीं मान रहे हैं, and perhaps that is where a non-credit गल भी शुरू हुआ सी. But when I talk about publicly, that wasn't what was said, right? And so in short, I mean, moving, backtracking, retroactively applying, that's not possible. And I'll tell you this, Jesse, federal court the body like this is an argument to be made there. Because ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ procedural rights ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ follow ਕੀਤਾ, ਜੋ procedures ਹੁੰਦੇ, proper procedural fairness. ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ unreasonable ਗੱਲ ਹੈਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਇਹ ਜੋ sorry, I should say like policy change ਜੋ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਬਾਅਦ ਨੂੰ ਹੋਇਆ ਸੀ, how could, and we never got a chance to respond to it even, right? And so these are the types of arguments that are brought at the federal court level. So ਹੁਣ ਇੱਕ ਆ ਰਹੀ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਰਿਵਿਊ ਕਰਨ ਲਈ ਇੱਕ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਪਾਓ ਤੇ ਫਿਰ ਇੱਕ ਦੂਸਰਾ ਰਿਵਿਊ ਦੋ ਰਿਵਿਊ ਹੁੰਦੇ ਆ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ? No, so it can get reconsideration ਦਾ ਜਵਾਬ ਬਹੁਤ ਛੇਤੀ ਆ ਰਿਹਾ ਆ ਤੇ ਰਿਜੈਕਟ ਹੋ ਰਿਹਾ. Yeah, I'm not surprised. I'm really not surprised because again, immigration, the market shayad ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਹੈ ਨਹੀਂ. Right? Usually just a reconsideration ਜਵਾਬ ਆਉਂਦੇ ਆ, and I know because it's a general response. ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ review ਕੀਤਾ, there's nothing changing, so we are rejecting it, right? ਲੋਕ ਇਹ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ ਕਿ federal court ਦਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਹੁੰਦਾ, to be honest. Federal court ਦੇ ਵਿੱਚ basically ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੁੱਲਦਾ ਹੈ ਗੱਲ ਕਰਨ ਨੂੰ. Right? ਤੁਸੀਂ Department of Justice ਦੇ ਵਕੀਲ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਮਤਲਬ through your lawyer, right? ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਦੂਜਾ ਲੜਾਈ ਹੋ ਸਕਦਾ. Just because they refuse the reconsideration does not mean that they are correct. And that is the whole point of federal court. But I also understand कि जो average person, जो average student ਤੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਹੁਣ ਨਾ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਨਾ ਉਹ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਸਕਦੇ, like 90 ਦਿਨ ਹੈਗੇ ਨੇ restoration ਵਾਸਤੇ. But really it's confusing ਕਿ ਹੁਣ next ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰੇ, right? And to me, federal court is that one place where you can keep the conversation going. Because ਜੇ ਉਹ 15 ਦਿਨ ਦਾ time ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ ਵੀ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ, and then you do not have an opportunity to advocate for yourself. Reconsiderations are done, they're being refused, right? And so what other option do you have? What are you going to protest? Protest ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਣਾ? At the end of the immigration is making their position. That's done. Eventually CBSA will be ਇੱਕ mandate ਹੈਗਾ ਨਿਕਾਲਣ ਦੀ. CBSA are waiting. Usually ਉਹ 90 ਦਿਨ ਦਾ ਵੇਟ ਕਰਦੇ ਨੇ. ਜਦੋਂ 90 ਦਿਨ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਡਿਪੋਰਟੇਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. they start contacting students, come in. ਹੁਣ CBSA ਵੀ ਕੈਲਗਰੀ 'ਚ ਬੜੀ ਇਨਵੋਲਵਡ ਆ ਕਿ ਛਾਪੇ ਬੜੇ ਪੈਂਦੇ ਪਏ ਆ, ਔਰ ਸਾਡੇ ਕੰਮਾਂ 'ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਛਾਪਾਮਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਪਈ ਆ, ਰੇਡਸ ਬੜੀਆਂ ਨੇ. ਸੋ ਹੁਣ ਇਹ ਜੇ ਨਿਆਣੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਜਿੱਥੇ ਕਿਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਹੁਣ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸਟੇਟਸ ਹੈ ਨਹੀਂ. ਸੋ ਦੇ ਕੈਨਟ ਵਰਕ? No. Zero. You are not allowed to work. That's it, period. Jay pakad gaye, like at the end of the day, then forget anything. Koi jo bhi thode duje options hege si o bhi darwaje band ho gaye, they will just deport you. It's that simple. Exclusion orders ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ. ਜੇ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ illegal ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਈਟ ਤੇ. ਸੋ ਹੁਣ ਇਹ ਕੰਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ. ਅੱਗੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊ ਵਾਸਤੇ ਚਲੇ ਜਾਓ, 90 ਦਿਨ ਹੈਗੇ ਆ. ਸੋ ਉਹ 90 ਦਿਨ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਤੇ ਪੈਸੇ ਵੀ ਖਰਚਣੇ ਆ. Yeah, unfortunately. The way, I'll give an example. So, it's unfortunate, but okay, so I'm not guaranteeing outcomes. But ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਪਤਾ ਕਿ ਕਦੋਂ ਤੁਸੀਂ settlement negotiations, federal court through ਆਪਣਾ ਗੱਲ ਬਣ ਸਕਦੀ ਹੋ. ਬਣ ਸਕਦੀ ਹੈ. Yeah, and sometimes what we have seen, I'll give an example. ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕ ਇਹ ਗੱਲ ਜਾਣਦੇ ਨਹੀਂ, but ਕਾਫੀ ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ parent grandparent ਦਾ stream ਹੋਇਆ ਸੀ, and ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਨਵਾਂ program ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਨਵਾਂ rules, ਨਵਾਂ procedures. ਲੋਕ basically ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ, it was like a race. I don't know ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਆ, I guess 19 ਦਾ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ, but basically ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕਿ 7 ਮਿੰਟ 'ਚ ਉਹ ਪੋਰਟਲ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ. You remember that, right? Yeah. Now ਇੱਕ group of ਵਕੀਲ ਹੈਗੇ ਸੀ at that time, and ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ federal court through human rights ਦਾ ਕੇਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ basically this is a big ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ government ਦਾ ਜੋ procedure ਸੀ ਇਹ violation ਸੀ human rights ਦੀ. ਕੋਈ ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਕੋਲ proper internet connection ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਕੋਈ ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜੋ proper ਛੇਤੀ ਉਹ ਲਿਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਤੇ, very different, right?
So maybe 40, 50 cases आगे सी federal court the सामने, and then immigration चुपचाप settlement करके उन्होंने अंदर बुलाता. ਵੀ ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਦੇ ਦਿਓ ਆਪਣੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ. So there's always a value. There's always a value in federal court. I understand that no lawyer has a clear understanding. But it comes down to कि केड़ा वकील दे कोल immigration दा नजर है गया. Who talks to immigration? Yes, there's us. There's maybe one or two more. But who has the experience as well of understanding? It's very easy to file in federal court. Federal court filing, it's not rocket science. ਜੀ. Right? But ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਜੋ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ, how many people really know what to do? That's the question. ਇੱਕ ਹੋਰ ਦੱਸੋ ਵੀ ਕਲਾਸ ਐਕਸ਼ਨ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਵੱਲੋਂ? Yeah, ਉਹ ਵੀ ਗੱਲਾਂ ਹੁਣ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ. I'll tell you this, ਜੋ immigration ਵਕੀਲ ਹੈਗੇ ਨੇ, I'm not saying I don't know class action. The world is not mine. It's more civil. But the question becomes ਕਿ class action ਕਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ? School? Government? ਇਹ ਵੀ ਇਸ਼ੂ ਆ. Like, what are the damages at the end of the day? ਜੇ ਤੁਸੀਂ damages ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, right? You have to, in money terms, ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ and like what are the damages? ਜਾਂ ਕਿੰਨਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਗਿਆ? And what's the number, the dollar figure? ਜੀ. ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅਸੀਂ $30,000 ਖਰਚਾ ਸੀ, right? ਪਰ ਉਹ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਤਾਂ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਡਿਪਲੋਮਾ ਤਾਂ ਮਿਲ ਗਿਆ. But ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਪੋਸਟ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ. Okay, ਉਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, but ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਸੀ. ਜੇ ਪੋਸਟ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ, I'm just playing both sides, right? ਜੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਉਹ ਸਾਡਾ ਕੀ, like how are we responsible for that at the end of the day? Right? Well, no, we made the decision to come here for that. That's okay, but the government can change. Like, there's no obligation or guarantee. Yes. ਇਹ ਸਾਡਾ privilege ਨਹੀਂ ਹੈ. It's not a guarantee, and that's really, really unfortunate. But again, I'm not a class action lawyer. I'm at the high level gal kar rahe hain based on some of the things I've seen. But class action is now being discussed, and I know क्योंकि ये जो student groups है कि ना ऐसी काफी gal kar rahe हैं उनके नाल. ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲ ਤਾਂ ਖਰਚਾ ਬਹੁਤ ਹੋ ਰਿਹਾ. Of course. That's why even for us, like federal court, ਸਾਡੇ ਜੋ ਖਰਚੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, maybe we were charging more than 50% discount ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕਿੰਨੇ students ਸ਼ਾਇਦ ਆ ਸਕਦੇ ਨੇ, right? Yes. ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ. ਹਾਂਜੀ. It just makes sense that way. But ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ students are generally afraid. ਉਹ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਕਿ federal court ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ court ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ, right? Generally speaking. And I understand that. ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ ਕਿ there are students ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ approvals ਮਿਲੇ ਨੇ. That's a very strong point. ਜੋ court case ਵਿੱਚ ਇਹ ਦਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਪਾਸੇ approvals ਮਿਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ refusals. Why is there inconsistency? And so the federal government needs to be consistent as well. Yeah. But ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ exactly ਉਹ ਜੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ approvals ਮਿਲੇ ਨੇ ਉਹ exactly like what was their situation. I'm assuming ਕਿ ਉਹ CIOT ਜਾਂ Edmonton campus ਵਿੱਚ studies ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਸੀ. But again, there's just a lot going on. ਇਹ ਵੀ ਨਵੀਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ. ਸੋ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਸਮ ਅਪ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਇਸ ਇਸ਼ੂ ਨੂੰ, ਸੋ ਵਾਟ ਵੁੱਡ ਯੂ ਲਾਈਕ ਟੂ ਸੇ ਟੂ ਦੀ ਸਟੂਡੈਂਟਸ? I think ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਲੜਾਈ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੁੱਲਾ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, file in federal court. For now, you need to. Reconsideration on ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਵੀ ਮਿਲ ਗਿਆ, right? They're not willing to budge on it, and you need to file in federal court. ਜੇ ਤੁਸੀਂ at least table te baithna chaਹੁੰਦੇ ਨੇ whenever this gets resolved or however this gets resolved. ਜੇ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ study permit ਸੋਚ ਲਓ, right? ਮੰਨ ਲਓ ਕਿ ਇਹ ਹੁਣ ਫੈਸਲਾ ਮਿਲ ਗਿਆ, next step ਤੁਸੀਂ study permit ਨਵਾਂ ਲੈਣਾ ਪਊਗਾ. ਉਹ ਵੀ 90 ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ application ਲਾਣਾ ਪਊਗਾ for September or January intake. and ਉਸ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ. ਜਾਂ ਤੀਜਾ option ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵਾਪਸ ਜਾਓ if you're tired, and I'm not saying this easily. I'm very sympathetic, but ਉਹ option ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈਗੇ ਵਾਪਸ ਜਾਣ ਦੀ, and we shouldn't take it lightly, right? Yes, of course. Just remember that the federal government, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ temporary resident ਜੋ ਹੈਗੇ ਨੇ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ, ਅਸੀਂ ਪੂਰਾ population ਦਾ 5% ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ. They have a very strict mandate, so they are going to fight to keep the numbers low as well. So all these things are at the table, I would say. ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ. ਸੋ ਹੁਣ note of advice to the students impacted. ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ? Well, I'll say this. I mean, yes, we are getting calls every day, right?
ਕੋਈ ਲੋਕ ਫੈਡਰਲ ਕੋਰਟ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੈਗੇ ਨੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੋਚ ਰਹੇ ਨੇ ਐਂਡ ਦੈਟਸ ਫਾਈਨ ਆਮ ਜਸਟ ਸੇਇੰਗ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਫੈਡਰਲ ਕੋਰਟ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਆਫਿਸ ਤੋਂ ਫੋਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ 403 216 1199 403-216-1199 ਸਾਡਾ ਹੁਣ ਇਨਟੇਕ ਫਾਰਮ ਹੈਗਾ ਅਸੀਂ ਬਣਾਇਆ ਬਸ ਜਸਟ ਫॉर ਦਿਸ ਇਸ਼ੂ ਉਹ ਇਨਟੇਕ ਫਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਫੈਡਰਲ ਕੋਰਟ ਬਾਰੇ and you can follow that so you just give us a call send your email we'll send you the links and from there Yeah, sure. ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ ਫॉर joining us thank you Thank you.